is even lom of ag fálam trí bhean an Gaeilge. Tá cúpla cúis ach dar lom an cúis is mó ná is taithí sanú le, is féidir ling féic an timp an down agus níl mar an samplí de hirtha agsúla a bhíon ag tuairt a Ghaeloideachais trí bhean a danga dúchas atá ina danga mionlach inis agus tá sé sinna going an éireann agus is taithí úntacha agus is deis úntacha agus de bhilthing de gach chéine agus de gach tuiste a báistí a heola ar Gaelscoileann agus Gaelchláistí. So an buas móta goin ná go bhfuil an scoláir lárnach de éon cinenne a bhí ná dhéanamh goin agus go bhfuil mí chur I dachas den céad go ar fáil dómh I sais scoil atá fíor nó aimsrethe agus fíor oscailta agus fíor sais I suppose chorm de gach chéanamh. Tá cinnal íon X-factor I gabhfuil Ghaeloideachais a fháil trí bhean na Gaeilge. Tá na cúiseanna Oireachúla dar nóig, Bahatanga I a leirt. Tá na cúiseanna na deisina fustaíocht a churann sé os cór an altaí amach an seo. Ach freisin tugann sé féinúlacht do ghaltaí an seo in éireann. Féinúlacht bhreise a nuas ar an féinúlacht an gná éanúlacht éireanna. Capan go rud aontacha ach bhfuil muid ach ag fólam trí bhean na Gaeilge ach bhfuil muid déanamh gacrad a thús go dtí deir an le trí bhean na Gaeilge. Tá grágam den teanga agus churann sí bród agus lucharm bhfuil mé ag cíbhnú agus ag ceilú an teanga. Tá brád ag na scalaí as an Gaeilge agus tínta ggóil brád acu agus beidir nach ag insead agus iad sa cheadlíonn bontáiste tá le Gaeilge bheith acu ach de réir heile agus iad ag déanú réanaí idir hasúla tínsead tá Gaeilge agam turansead agam nach bhfuil ag ahananne agus tá bontáistí faoi leith ag baint lei sin ó hiú garmathe ó hiú pástannaí. Tá deachleachtas ar bun is scoilne a buinteach leis mór de deachas agus a lúna agus bíon tuigean múntóirí, tuigean banistíocht an bhanistíocht chunas is socha an takeíochtas fearr a chur fáil das na fálamóirí seo. Tá an tumadachas de cleachta I ggóhéic snéig súla timppla na tíre, mar hampla scoil na Gaeltachta, Gaelchláistí, Ianad Lán Gaeilge, agus tá buntáistíir le buinte leis an ggóras tumadachas sin. Mar hampla buineann scoláirí an tumadachas amach le bhéal I bhfad níos iarda I nuachta sa Gaeilge mar hampla ná mar a bhaineann a bírí is scoilne nachhfuil I ggóras an tumadachas. Agus ní chuir an córas an tumadachas isteach ar gnóthachtáil an bhíorla. Agus a bhhailart atá fíor dar riire, mar éiríonn le scoláirí an tumadachas a bheith cócéim nuair céim níos iarda ná scoláirí nachhfuil I ggóhéic an tumadachas. Tá sé sudre domsa just díreachh teomanta is atá má choláchathe léigthart an tír maidir le Oideachais agus Ceiliúradh tar Gaeilge a chur ar fáil. Tá níos mó páistí dara level ag freastal ar scoilteacha bord Oideachais agus Uile ná ar scoilteacha bí eile má tá sé géirí Oideachais áil tar Gaeilge. Agus suir námhair sin gcónaí bhí an sector seo beomhar, bhí siad a bhhabhar na Gaeilge agus bhí siad a géirí ar chur ar fáil. Ar nó bh méintach na bhí sé ag teach ag an scoil seo, mar anach go mór an Gaeilge glórtha agam agus mar anach nó aithne agam ar an duine eile sa scoil. Ach rinneann dal deala agus na trí Ceiliúradh cabhar a thuirt na leitheanta Jackar tosaí sin. Buúlann si le daoine go meán chéine acu go grá chu don teanga go grá chu do choultúir na hhéireann. So ceapan sé bhuaigh mé gánaí mar go mé mar chuidrú agan, agus mar déagóir ceapan si bhfuil sin Harbh tábhachtach. Tá sé tábhachtach doinge mar sochaí go dhéanamid ar seaachníhil chun an gréideann Orbert agus a chuimhnú dar nóig, agus í ás agus í scape meas daoine nachneoch an gná deisiacha an gréideann na labhairt. Tá spána go sa lé. Nuair a bhíonn an tarnatanga feachta go duine, gomíonn sé bhadíos fas an dar aigeí an trí agus an ceathrútanga. Canna hebh náideach? Cabhraíonn an Gaeilge leis na páistí nasca bheith acu lena dír agus leis an nuachas atá acu. Tá ansimig daoine na háitin seo sa Gaeilge, agus tú muirteann lean freisin go dagan daoine go bhfuil an sim sin acu agus go bhfuil an láideacht sin acu go bhfuil siad a géirí an nasca chuineáil agus an Gaeilge a láidir isteach na síl féin.
Tá cadre rénta mai ina daltaí agus na múntrí sa scóil agus tá atmosfér nói sa scóil fásta. Tá aithne gataine eile má is scóil bagmuid, so tá sénta mai, like, it's mailam é sin, yeah. Well gan áhars ceantas na rudaí is luachfar a bhainean I móthúram le Gaelchláiste ná an cultúr Gaelach. Agus tá sé iontar deas fécant an cultúr Gaelach táiméid bra an ís sin I a bhláthú bhealach nó aimsere. Cinnte bhí spéirs ionfach agam tíad na mléonta anseo an Gaelchláiste lemana tuiscúil an aird sin takeíochta fáil sa scóil agus cruthaigh siad sprí agus grá don Ghaeilge agus don scolas don Idiachais ónana mar scoláirí anseo sa scóil seo. Using Irish in Ireland is a no-brainer. I would encourage anyone who has the opportunity to educate the child through Irish to use it, take it, grab it.